Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini saya mau mengunboxing kartu debit terbaru dari Bank UEB, TMRW. Kemarin 2 hari yang lalu saya mendaftar melalui aplikasi TMRW itu. Kalian mau daftar boleh, ada linknya ada di bawah deskripsi ini. Dan juga kalian juga bisa mendownload di Google Play Store. Dengan emang cara daftarnya online ya, cepet banget. Kemarin saya 10 menit tinggal screen KTP sama, jadi ntar di situ ada kayak chattingan nama karyawan banknya, ntar dia menelpon ngasih video call gitulah yang menunjukin KTP gini udah, dan juga ngasihkan nomor telepon itu yang terdaftar di GoPay ya, karena nanti ini akan dapat saldo GoPay 250.000 katanya dengan syarat-syarat tertentu. Dan masih di bulan ini sih, masih kemarin saya udah kalau untuk mendapatkan 250.000 caranya dari GoPay itu kalian harus, jika udah daftar udah dapet kartunya, kalian isi nomor rekening ini store 1 juta, dan ntar kalian harus transaksi minimal 2 kali transaksi ya, bisa buat bayar listrik atau ngisi pulsa atau transfer ke teman-teman kalian. Jika udah transaksi kita tinggal nunggu, ntar saldo GoPay kita akan bertambah 250.000 dari TMRW ini. Kemarin saya udah ngisi 1 juta dan saya juga udah transaksi 2 kali, dan saya karena baru 2 hari, katanya minimal itu 5 hari baru dapat saldo GoPay nya. Karena saya baru 2 hari belum dapat. Ntar kalau sudah dapat atau yang udah dapat silahkan komen di bawah. Kalau yang belum dapat berarti masih menunggu seperti saya. Daftarnya sangat mudah, transaksinya juga masih 0, biaya potong bulanan juga masih 0, belum dipungut biaya sama sekali ya. Lagi promo mungkin ya. Ayo kita unboxing isinya apa aja. Kartu ini sih lumayan ya, saya juga kemarin pakai transfer gitu, nggak ada biaya. Dua hari langsung dikirim kartunya ini sesuai alamat kalian, nanti ntar diisi. Jadi tarik tunai di ATM 10 juta 1 harinya, transfer antar sesama UEB juga di ATM muat 20 juta. Gede-gede juga sih ini. Jadi ini nggak ada bukunya ya, jadi di aplikasi semua figuran. Oh, sini ada kartu ATM saja. Kartu ATM nya seperti ini. Lucu ya warnanya. Kalau kita narik di link, kalau saldonya ini nggak kepotong juga di atas 1 juta. Gratis tarik tunai unlimited. Ini tarik uang nggak perlu ribet karena gratis biaya tarik tunai di ATM bersama ATM Prima dan jaringan ATM UEB di sekitar kamu. Bisa buat bayar-bayar. Dan mereknya ini dapat saldo GoPay 250.000. Saya juga belum dapat, belum tahu ini bener apa enggak, kita tunggu aja. Yang udah dapat tolong komen ya, yang udah daftar belum ini
udah ada yang nyampe. Katanya promonya ini sampai akhir bulan ini bro, sampai akhir bulan. Kita juga lagi menunggu-nunggu. Ini kemarin saya 2 hari udah langsung dikirim. Oke. Semoga informasi ini sangat membantu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.